Mi kier a para ketu un rato, mirando cu Minister President a duna un presentacion elabora caba, pero mi kier a para ketu un rato riba un detaye, cu den begroting 2024 nos tin un total di 320 miyon florin pa paga interes. Den e 320 miyon florin aki nan, 63 miyon mester a bay paga na Hulanda si mester a mantene e 6,9% di interes. Awor cu nan cu areglo debenan bieu. Esaki kiermen cu cada un di nos cu ta biba riba Aruba mester paga casi 3 mil florin na interes di debenan bieu. Debenan cu nos a hereda, e debe di Covid, ta un debe di un pandemia, e debe cu Hulanda ta un debe di un pandemia, un debe di Covid cu nos ningun a pidi p'e, pero nos mester atende cu esey. Y awor aki nan, pa nos, dos cos ta importante, dos cos nos tin cu atende cu ne. Uno, sigura cu Aruba nunca mas ta hinca su mes den problema di debe, esaki ta nos tarea como gobernante, no? Y tambe, number dos, ta cu cada besparing tambe na reparticion husto, dus reparticion husto di fondonan publico na personanan, na esunnan mas vulnerabel di nos comunidad. Esey tambe ta nos tarea. Nos tur sa cu tin mas di 25 mil adulto mayor cu ta forma parti di nos comunidad, cu mester tambe ricibi e bienesnan, nan fair share di loke nos isla ta produci. Y esey tambe ta nos meta awor aki na moving forward. Si nos keda solamente na 5,1%, esaki lo significa 173 miyon florin des, riba full, locual cu ta bira e periodo di 20 aña cu nos tin cu paga esaki. Esaki lo significa 173 miyon florin, di locual cu lo por haya como besparing ariba nos presupuesto di pais Aruba. Pero, manera indica, e ta aki nan, awor e ta baha di 6,9 pa 5,1, pero despues ora cu yega na e Rijkswet, e Rijkswet pa esaki ora nan keda acepta, adopta pa e parlamentonan, e ora nan despues tambe ta sigui un rebaho aun mas grandi. Y si nos tuma cuenta si ta algo cu nan ta bisa cu pasa awor aki nan, esey lo significa un interes di 3,4%. Si nos tuma e interes aki den consideracion y si nos tuma un tempo di 2 aña, nos lo mira cu e prome aña y di 2 aña, nos prome aña nos lo tin tur 2 aña, ban bisa un 16 miyon, na locual cu ta e rebaho cu nos ta haya, pero si nos ta yega na e 3.4, ora nos tin cu bisa cu e aña cu lo sigui ora nan e lo sa cu lo ta 28 miyon florin y asina lo keda cana bay te cu nos por yega ariba full e periodo na un besparing di locual cu ta 306 miyon florin. Mi kier gradici di aki na tur hende cu a traha riba e riba deal aki pa Aruba. Na prome lugar, Minister President cu a lidera e ekipo y tur e profesionalnan di gobierno cu ta parti di nos ekipo. Coleganan di Conseho di Minister, miembronan di Parlamento cu ta support nos e acuerdo cu nos a yega na dje. Tur e ambtenarennan cu a hiba e negociacion y manera mi coleganan a menciona, no tur ora e negociacion aki ta facil. Mi por bisa cu tin ora ta dificil, pero nos a haci nos best, tur hende a haci nan best pa por yega na e acuerdo aki. Y mi ta kere cu na final di dia e un acuerdo hopi importante, un acuerdo cu ta na beneficio di Aruba, e ta ofrece oportunidad financiero importante pa nos. Coleganan a menciona, Minister Finansa a menciona con e ta bay impacta positivamente nos interes, nos gastonan, y tambe con e ta refleha nos pais como un pais di inversion. E ta haci duna nos mas credibilidad cu un acuerdo asina, inversionistanan di afo, inversionistanan local, lo bay tin mas confiansa den economia di Aruba y pa e motibo mi ta kere e ta un acuerdo hopi importante. E Minister Arends a menciona, nos tin retonan nos dilanti pa percura pa tin un reparticion husto den nos pais. E gobierno aki take over despues di pandemia, ta tin retonan financiero hopi grandi, hopi importante. E ta e responsabilidad di gobierno aki pa stabilisa e pais financieramente. Esey mi ta kere nos a cumpli cu cabalmente. I ta pa e motibo ey tambe nos a haya un seat at the table cu Hulanda pa por negocia e deal aki. Dus decision dificil cu nos mester tuma na principio di gobernacion aki ta resulta awe den e capacidad cu gobierno por negocia como un partner igual cu Hulanda y yega na e deal aki.